Ki mo pe trouve? Pravind Jugnauth pe al asiste fineray Elizabeth II an Angleter. Me nou pei an fayit. Tou lakes vid. Det inn ariv ziska kou, inn ariv ziska plafon tou, pe ale mem, pe monte mem. Me kote ou gagn kas? Kote ou gagn kas pou to al asiste enn fineray dan enn lot pei? Komie koute? Komie koute sa deplasman la? Eski Morisien zot pe poz kestion? Apre mwa, mo dir zot enn zafer, Morisien, aret sa mantalite kouli la. Parski sa fami rwayal britanik la, se koumsa ki li konsider zot ek bann Indien ek bann lezot pep dan sa lemond la. Mo invit zot al lir lor listwar lafami rwayal britanik e osi koneksion avek tou bann monarsi an Erop. Tou sa bann monarsi la, se lamem soz. Se bann dimoun ki panse ki zot siperyer o res. Se ankre an zot. Prins Philip. Eski to konn Prins Philip, larenn so misie? Mo, pa mo larenn sa, mo finn dir pa mo larenn sa. Al get listwar Prins Philip. Le rasism, tou bann diskriminasion, bann parol ki ti ena. Larenn so garson. Ki skandal li ti inplike, Jeffrey Epstein, al lir lor la. Al gete, al fer zot resers. Skandal kot zot ti pe explwat bann zenn fi, trafik d'être humain, silvouple. Aster, Prins Philip, mo dir twa, mo dir twa, larenn so garson. Apre tou sa fami rwayal la, se vreman enn kouyonad sa. Mo dir twa, fransman, se enn kouyonad. Morisien, to bizin aret sa mantalite kouli la. Ok? Zis Diana ki ti prozet enn imaz vreman pozitif de lafami rwayal, mwa mo panse. Me, vwala, Diana inn mor an 1997. Nou pa kapav pas enn semenn, kouma mo pe trouve, sak fwa mo sey check enn news dan Moris, mo trouv sa news la pe fer headline, me nou pa kapav trouv sa. Ok? Larenn, se pa mo larenn, se enn figir pou bann Angle, ki li res enn figir pou bann Angle. Nou, nou ena nou prop idantite. Ok, bann kamarad? Ciao.